Ma sain ilusasti kolitud Tallinnasse. See on nüüd esimene kord, kui ma olen oma kodukohast kaugemale elama läinud. Ma sain hea töökoha praegult ja ma olen iseseisvumaks saanud selle aastaga. Ja ma lõpetasin kooli vahepeal ja sain pagarkondiitriks. Ma olen üsna õnnelik, et ma olen saanud nüüd õega koos rohkem aega veeta, sest tema elab Tallinnas. Ja mulle meeldib lihtsalt Tallinnas olla. Ma tulin Rakverest. See on veidi väiksem linnakene. Nüüd suuremasse linna tulin. Aga see on tore. Siin mulle lausa meeldib Tallinnas isegi natuke rohkem. Ma ootan natukene midagi põnevamat. Ma olen pikka aega olnud vaikselt Rakveres, et nüüd ootaks midagi suurt ja huvitavat. Ma ei tea, võib-olla rohkem reise ja rohkem uusi tutvusi. Ma soovin, et kõik inimesed saaksid järgmisel aastal nüüd veidikene rahulikumalt olla. Ma ei taha, et kellelgi läheks halvasti, et kellelgi läheks väga hullusti. Et lihtsalt, et kõik teie pered, teie sõbrad saaksid hästi hakkama järgmine aasta.